옆에 있는 분들하고 인사 한번 하겠습니다. Saluons les uns les autres. 그리스도께서 당신을 바꿀 수 있습니다. Le Christ peut te changer. Le Christ peut te changer. 오늘 제목이 죄인을 불러 제자로 세우신 그리스도입니다. Donc le titre du message, c'est le Christ a appelé les disciples et les pécheurs à devenir des disciples. 하나님께서는 성경을 통해서 하나님의 자녀가 어떤 축복을 받은 존재인가를 계속해서 알려주십니다. Dieu continue de nous dire à travers la Bible à quel point les enfants de Dieu sont bénis. 근데 하나님의 자녀들이 많이 착각을 하고 있습니다. Mais les enfants de Dieu ont souvent ces malentendus. 지금 내 모습이 진짜 모습이 아닙니다. Parce que l'apparence d'aujourd'hui n'est pas la vraie apparence. 하나님이 축복하시는 모습이 있습니다. Il y a une apparence qui est bénie par Dieu. 우리 인간을 원래 창조하실 때 하나님의 형상대로 창조했습니다. Lorsque Dieu nous a créés, il nous a créés à l'image de Dieu. 그러면서 성삼위 하나님이 함께하는 축복을 주셨어요. Et il nous a donné la bénédiction d'être avec Dieu de la Trinité. 그 말은 굉장히 중요한 말이죠. Et cela signifie beaucoup. 우리 인간만 하나님 만날 수 있는 영적인 존재라는 거예요. Cela signifie que l'homme est le seul être spirituel qui peut rencontrer Dieu. 그래서 우리 인간이 하나님을 만나면은 창조의 능력이 임한다는 겁니다. Et donc si l'homme rencontre Dieu, il y a la puissance de la création. 그게 바로 성경이 말하고 있는 증거입니다. C'est la preuve de la Bible qui est donnée. 그래서 우리 왜 사람들 중에 굉장히 뛰어난 사람을 천재라고 하잖아요. Et on dit souvent qu'il y a des génies dans le monde, des personnes qui sont douées dans leur domaine. 그 말의 의미가 하늘에서 주는 재주란 뜻이에요. Et ces génies, finalement, ce sont des talents donnés par Dieu. 그러니까 우리 각 사람한테는 하늘에서 주는 재주가 있는 거예요. Chacun a son propre talent donné par Dieu. 거기에다가 하나님의 자녀한테는 보좌로부터 오는 재주가 있는 거예요. Et pour les enfants de Dieu, il y a ce talent accordé par le trône des cieux. 이걸 창세기 3장 사건에 다 잃어버린 거예요. Et c'est ça que l'homme a perdu à cause de l'événement de Genèse chapitre 3. 그래서 창세기 3장 사건은 굉장한 사건입니다. C'est pour ça que l'événement de Genèse chapitre 3 est un événement incroyable. 그게 저와 여러분들 탓이 아니에요. Ce n'est pas notre erreur. 그게 하나님을 떠날 때부터 들어온 문제예요. C'est un problème qui est entré dès le moment où nous sommes séparés de Dieu. 그래서 저와 여러분들이 서로가 좀 이해해 줘야 돼요. Et donc il faut comprendre les uns et les autres. 할렐루야. 여러분들 좀 옆에 사람들 보고 이해해 주세요 하세요. Donc on va saluer les uns et les autres. Comprenez-moi, 내 탓이 아닙니다. ce n'est pas à cause de moi. 창세기 3장 사건을 통해 가지고 결국 우리 인간이요. 하나님이 주시는 축복을 다 놓쳐버린 거예요. À cause de l'événement de Genèse chapitre 3, l'homme a perdu toutes les bénédictions que Dieu leur avait accordées. 그래서 지금 우리가요. 내 모습, 요게 내가 진짜 나인 줄 착각하고 있는 거예요. C'est pour ça qu'on a ce malentendu, on a l'impression que notre apparence d'aujourd'hui, c'est notre apparence réelle. 왜냐하면은 대부분의 사람들이 영적 사실을 안 믿거든요. Parce que la plupart des gens ne croient pas aux faits spirituels. 또 영적 사실을 몰라요. Et ils ne savent pas ce que c'est que le fait spirituel. 심지어는 하나님을 믿고 있는 사람들도 영적 사실을 잘 안 믿어요. En plus, même ceux qui croient en Dieu, parfois, ils n'ont pas cette foi aux faits spirituels. 근데 여러분들이 붙잡아야 될 것은 하나님 말씀이거든요. Et ce que nous devons saisir, c'est la parole de Dieu. 성경을 가만히 보라니까요. Parce que regardez bien la Bible. 그냥 좀 잘 먹고 잘 살았다 이게 성경의 내용이 아니에요. La Bible ne nous dit pas simplement que les gens ont simplement bien dormi, bien mangé. 하나님을 만난 사람들은 보좌의 축복을 누렸다. 이게 성경의 증거예요. La Bible nous dit que ceux qui ont rencontré Dieu se sont réjouis de la bénédiction du trône. 보좌의 능력을 회복했다. 이게 성경에서 말하고 싶어하는 내용이에요. Ce que la Bible veut nous dire, c'est qu'ils ont restauré la bénédiction du trône. 그래서 예수 그리스도를 보내주셔서 우리를 그 축복 속으로 구원하신 거예요. C'est pour ça qu'il nous a envoyé Jésus-Christ pour nous restaurer une telle bénédiction. 그래서 구원받았다는 말은 그 영적 힘을 얻을 수 있는 근원을 회복했다는 말이거든요. C'est pour ça que être sauvé, c'est d'abord restaurer le fondement de cette réponse, cette force spirituelle. 할렐루야. 그래서 우리는 위로부터 보좌로부터 오는 힘을 얻을 수 있는 자격을 가지고 있는 겁니다. C'est pour ça que nous avons le mérite, l'identité de recevoir la force qui vient du ciel. 그래서
렘넌트들이 진짜 그 언약을 붙잡고 하나님께 조금 집중했더니 보좌로부터 오는 능력 가지고 그 시대를 살린 거예요. C'est comme ça que les remnants ont saisi cette force qui vient du trône et ils sont concentrés là-dedans et ils ont pu sauver le siècle dans lequel ils vivaient. 우리한테도 그 축복이 와 있는 거예요. Et nous avons la même bénédiction qui nous est 우리한테도 accordée. 그 축복을 보장하신 거예요. Et Dieu nous a assuré une telle bénédiction. 할렐루야. 여러분들 그래서 착각 빨리 버려야 됩니다. Et donc il faut rapidement abandonner ces confusions. 그러니까 내가 생각하고 있는 내가 진짜가 아닙니다. Le moi que je suis en train de penser n'est pas le vrai. 세상의 눈으로 보는 사람들 보는 눈이 이 진짜가 아닙니다. Ce n'est pas le moi qui est vu par les gens du monde. 말씀에 근거한 나를 보는 눈이 열려야 돼요. Il faut regarder le moi qui est expliqué dans la Bible. 하나님의 보좌의 축복을 배경으로 해서 나를 보는 눈이 정확하게 열려야 Il 돼요. faut avoir un œil spécifique pour regarder le moi basé sur la bénédiction du trône. 그러려고 하니까 조금 집중하는 시간이 필요한 거예요. Et pour cela, nous avons besoin de temps de concentration. 그래서 응답받았던 렘넌트들은 조금 집중하도록 하나님이 인도하셨어요. Et c'est pour ça que ceux qui ont reçu des réponses de la Bible, on voit ils ont eu des contextes de concentration. 그 응답이 노바디의 응답입니다. Et ça a été la réponse la réponse de 아무도 없는 대로 보내신 거예요. Dieu envoie là où il n'y a personne. 도와줄 사람이 없는 곳으로 인도하신 거예요. Dieu les conduit là où il n'y a personne qui peut les aider. 나싱 아무것도 없는 곳으로 인도하신 거예요. Dieu les conduit vers là où il n'y a rien qui peut leur venir aide. 그래야 사람 쳐다보지 않고 의지할 것 쳐다보지 않고 오직 하나님만 바라볼 수 있으니까요. Et c'est comme ça que nous n'allons pas regarder autre chose ou les hommes qui sont autour de nous, mais seulement se concentrer à Dieu. 그래서 여러분들이요 구원받은 하나님 자녀가 복음 가지고 조금만 집중하면요 굉장한 능력을 체험할 수 Et 있어요. c'est pour ça que l'enfant de Dieu qui est sauvé, s'il se concentre un petit peu sur cet évangile, il va pouvoir expérimenter de grandes puissances. 그런 제자를 남겨야 되기 때문에 예수님께서 제자들을 데리고 다니면서 3년 동안 집중 합숙하신 겁니다. Et il a fallu laisser ses disciples, ce genre de disciples, et c'est pourquoi Dieu est resté avec les disciples pendant 3 ans et demi. 예수님이 부활하시고 난 다음에도요 40일 동안 하나님 나라에 대해서 집중하신 겁니다. Même après la résurrection de Jésus-Christ, il a pris 40 jours pour se concentrer sur les choses qui concernent le royaume de Dieu. 그 예수님이 가시고 난 다음에도 열흘 동안 자기들끼리 집중하도록 또 하신 겁니다. Et après le départ de Jésus, ils sont encore réunis pour se concentrer pendant 10 jours. 할렐루야. 여러분들 하나님의 자녀가요 정확한 복음과 언약 붙잡고 집중할 때 어떤 일이 일어나는 것을 정확하게 성경을 통해서 우리에게 보여주신 거예요. Et la Bible nous montre précisément quelles sont les réponses qui arrivent lorsque l'enfant de Dieu se concentre sur son alliance. 그래 혹시 여러분들 어떤 일이 있으면 낙심하지 마세요. C'est pour ça que quels que soient les événements, ne soyez 포기하지도 pas 마세요. découragés, 우리는 지금 n'abandonnez pas les choses. 하나님의 능력을 제대로 체험해 보지 못했다니까요. Nous n'avons pas encore expérimenté la vraie puissance de Dieu. 아, 이런 집중을 우리가 해보지를 못했다니까요. Nous n'avons pas eu encore une telle concentration. 그러니까 우리가 믿고 있는 하나님이 어떤 축복을 가지고 지금 우리를 인도하시는지 이걸 지금 우리가 누리지를 못하고 있다니까요. Nous ne sommes pas en train de nous réjouir de véritables bénédictions que Dieu peut nous accorder à nous. 그래서 하나님께서 오늘 세리 쉽게 말하면은 유대인들한테는 전부 다 매국노 죄인으로 취급받는 세리 마태를 부르는 거예요. Et c'est pour ça que aujourd'hui on voit Jésus en train d'appeler Matthieu qui était un publicain. 아니 죄인을 그냥 구원했다 이 정도가 아니고요. 그 세리 마태를 불러가지고 완전 제자로 세워버린 거예요. Et donc en fait c'est pas simplement qu'il a sauvé un pécheur, mais il a appelé ce publicain pour être disciple. 할렐루야. 장로님, 민장로님, 만만한 게 이제 민장로님. 신약 성경 첫 번째 성경이 뭔지 아십니까? Quel est le premier livre du Nouveau Testament? 역시 장로님입니다. 마태복음. 그렇죠. C'est l'évangile de Matthieu. 그 첫 번째 성경 복음서를 기록한 사람이 마태입니다. Et donc la personne qui a écrit ce premier livre du Nouveau Testament, c'est Matthieu. 그 마태가 오늘 이 본문에 나오는 거예요. Et c'est ce Matthieu qu'on voit, donc on l'appelait 자, Lévi. 그렇다면 우리가 마태가 어떤 인물인지 조금 봐야 되겠죠? Mais il faut regarder quelle est cette personne, Matthieu. 첫 번째 대지입니다. Premièrement, 예수님께서
죄인을 부르러 오신 그리스도다. Donc le Christ, Jésus est le Christ qui est venu pour appeler les 여러분들 이 pécheurs. 말은 굉장히 중요한 말이에요. Et c'est quelque chose de très important. 유대인들은 이해하지 못했거든요. Parce que les Juifs ne l'ont pas compris. 유대 나라에서는 세리들을 전부 다 죄인 취급했어요. Dans la nation juive, tous les publicains étaient considérés comme pécheurs. 지금 세무서에 근무하는 공무원들이나 세무서에 하는 직원들이 죄인이다 그 말은 아니에요. Et je ne dis pas que les gens qui travaillent en ce moment pour les impôts sont tous pécheurs d'aujourd'hui, 이스라엘 나라의 그때 역사적인 배경을 좀 이해를 해야 돼요. mais il faut regarder le contexte historique d'Israël. 예수님이 오셨을 때 이스라엘 나라가 로마의 지배를 받고 있었다니까요. Au moment où Jésus était venu, Israël était sous la colonisation romaine. 그때 로마가 유럽을 다 정복했잖아요. Rome avait auparavant conquis toute l'Europe, 그래갖고 그 나라에 있는 좋은 것들을 다 뺏어간 거예요. et donc ils ont pris tout ce qu'il y a de bien dans ce pays. 그러면서 또 세금을 높은 세금을 붙여갖고 세금을 강탈해 간 거예요. Et puis ils ont aussi mis en place des principes d'impôt. 그 일을 하려고 하니까 그 일을 할 사람을 세워야 되잖아요. Et pour pouvoir faire une telle chose, il fallait choisir les personnes qui allaient collecter. 그 일을 한 사람들이 세리라. Et les publicains, c'était ces personnes-là. 그럼 세리들이 어떻게 했는지 아세요? Alors qu'est-ce qu'ils ont fait en tant que publicains? 로마에다가 납부하는 세금을 이렇게 책정을 해줍니다. 로마가. En fait, Rome va venir déterminer le montant à collecter. 그 세리들한테 굉장한 권력을 준 거죠. Autrement dit, Rome a donné une autorité plutôt puissante 그래 이스라엘 à ces publicains. 백성들한테요 세금을 마음대로 받도록 한 거예요. Et donc, ils ont donné la liberté de collecter les impôts. 그 로마에다 납부하는 거 이상 2배, 3배 뭐 자기들 받도록 하는 거예요. 그래 로마에다 일정한 금액만 내면은 로마가 그 권리를 딱 세리들한테 다 준 거예요. Et donc, les publicains avaient ce droit de collecter autant qu'ils veulent, tant qu'ils arrivent à payer une partie de ce qui est collecté à Rome. 그때 세리 일을 한 사람들이 주로 불량배, 깡패였어요. Et à cette époque, les gens qui ont fait ce genre de choses, c'était plutôt des gens de mauvaise vie, des brigands. 그래서 세리들 있잖아요. 다니면서 막 백성들의 돈을 막 빼앗아 가지고 로마에다 납부하고 자기 배를 막 불린 거죠. Et donc, en fait, ils sont pris des impôts des pauvres et ils se sont enrichis de la même manière. 그러니까 있잖아요. 이 세리들이 굉장한 부자라. Et donc, les publicains étaient souvent des personnes riches. 그 세리를 예수님이 부른 거예요. Et Dieu a appelé une telle personne. 제자로 부른 거예요, 그것도. Il l'a appelé comme disciple. 그렇게 유대인들이 욕하는 게 당연한 거지. Et il était normal que les Juifs critiquent Jésus. 완전히 매국노거든요. Parce que c'était complètement quelqu'un qui travaillait contre la nation. 우리나라도 일제의 지배를 받아갖고 일본 그 쉽게 말하는 앞잡이들 이런 사람들 지금도 막 욕하잖아요. Même en Corée, auparavant, quand il y avait l'occupation japonaise, on parle encore des traîtres de la nation. 그 세리들이 그런 일을 한 거예요. Et donc, en fait, les publicains avaient ce genre de fonction. 근데 예수님께서 모든 세리들을 다 불렀다 이 말이 아니에요 지금. Mais on ne dit pas que Jésus a appelé tous les publicains du pays. 이 세리 마태가 있잖아요. 자기가 할 수 있는 게 없으니까 이제 거의 돈 많이 버는 그 세리직을 선택을 한 거지. Alors Matthieu, donc, il a choisi cette fonction de publicain parce qu'il devait travailler, 사단의 것이 먼저 각인돼 있으니까요. parce que les choses de Satan étaient déjà imprimées en lui. 그래갖고요 로마로부터 주는 권력도 좀 가지게 됐어요. Et donc, en fait, il a aussi eu certaines puissances de la part de Rome. 그래갖고 백성들한테 많은 것을 착취해갖고 돈도 많이 가지게 됐어. Et donc, il s'est enrichi également parce qu'il a collecté beaucoup d'impôts. 이거 돈 있고 권력 있으면 다 될 줄 알았는데 어느 순간 되니까 친구들이 하나도 없어. Mais avec l'argent et l'autorité, il pouvait tout faire. Mais en fait, à un moment donné, il n'avait plus d'amis. 심지어는 친척들, 가족들까지도 등 돌려. Et même sa famille, sa propre famille, considère comme ennemi. 이게 할 짓이 아닌 거예요. Et donc, ce n'est pas quelque chose de... 돈도 있고 힘도 있는데 진짜 만족 없고 참 행복 없고 참 친구 없고 너무 힘든 거예요. Donc, il a de l'argent, il a tout ce qu'il veut, mais il n'a pas la vraie satisfaction ni de vrais amis. 이스라엘 백성들이 전부 다 자기를 욕하는 거예요. Et tout Israël est en train de le critiquer. 앞에서는 구신구신 하는데
뒤에서는 손가락질하고 욕하는 거죠. Devant, bien sûr qu'ils vont payer les impôts, mais derrière, ils vont le critiquer. 이제 어느 순간부터 시작해서 있잖아요. 이 세리마태가 갈급해지기 시작하는 거예요. Et donc, ce Matthieu commence à avoir la soif. 아, 이건 아닌데. Il va se dire, ce n'est pas ça la vraie vie. 근데 빠져나올 수 없는 거예요. Mais il ne peut pas en sortir. 해결할 수도 없는 Il 거예요. ne peut pas résoudre ce problème. 그 말 들을 수도 없는 거예요. Il ne pouvait pas arrêter non plus. 방법을 몰라요. Il ne connaissait pas la méthode. 근데 자기뿐만 아니라 자기와 같은 고민하고 있는 친구들이 세리 중에 많이 있다는 걸 알게 된 거예요. Et même non seulement lui-même, mais d'autres publicains étaient dans le même souci. 아무리 얘기해도 답이 없어. Et donc, ils se parlaient entre eux, mais il n'y avait pas de solution. 그때 예수님이 이 세리마태를 찾아온 거예요. Et à ce moment-là, Lévi, donc Matthieu, est venu voir Jésus. 그 예수님이 많은 메시지를 하면서 그리스도로 오셔서 많은 사람들이 예수님을 따른다는 사실을 마태는 알고 있었어요. Et Matthieu savait que Jésus était venu en tant que Christ et que beaucoup de gens étaient en train de le suivre. 근데 이 세리마태는 주님께 나갈 수가 없는 거예요. Mais Matthieu ne pouvait pas venir devant Jésus 자기가 누구인지를 아니까요. parce qu'il savait qui il était, 어떤 죄 가운데 묶여 있는지를 아니까요. parce qu'il savait quel péché l'enfermait. 그래서 예수님이 찾아오셔서 네 죄를 네가 알겠다 이렇게 이야기해야 되는데 그렇게 얘기하지 않는 거예요. Et donc Jésus, quand il est venu, au lieu de dire que tu connais ton péché, il n'a pas dit ça. 예수님께서 세리마태를 찾아오셨어요. Jésus est venu voir Matthieu. 그러면서 하신 말씀이 딱 한마디입니다. Il a dit une chose, 나를 따르라. suis-moi. 할렐루야. 나를 따르라. Il a dit suis-moi. 그 한마디에 세리마태가 모든 것을 이해한 거예요. Et avec cette seule phrase, Matthieu a tout compris. 자기 문제를 해결해 줄 수 있는 오직 그리스도밖에 없다. Il a compris que seul Jésus peut résoudre son problème. 자기가 해결하지 못하는 죄 문제, 재앙 문제, 저주 문제, 그리고 사람들 간의 관계 문제 모든 것 그것에서 빠져나오는 길이 그리스도밖에 없다. Il a compris que seul le Christ est le chemin de sortir tous les problèmes de désastres et malédictions dont il ne pouvait pas sortir. 그래서 세리마태 집에 들어가서 같이 예수님이 같이 먹고 마시는 거예요. Et c'est comme ça que Jésus est entré dans la maison de Matthieu pour manger et boire. 모든 죄인들이 다 예수님께 나온 게 아니라니까요. Ce ne sont pas tous les pécheurs qui sont venus voir Jésus. 그 모습을 보면서 지금까지 자기 문제를 해결하지 못해 고민하고 갈등하는 그 갈급한 사람들이 다 예수님께 나온 거예요. Ce sont les personnes, en regardant leurs propres péchés, ils ne pouvaient pas résoudre leurs problèmes et ils sont venus parce qu'ils avaient cette 그 soif. 세리들 중에 자기 문제에 갈급해가지고요 해결하지 못해갖고 영적 문제에서 막 방황하면서 잠 못 자고 방황하는 그 사람도 있거든요. Il y a des gens qui, donc, à cause des problèmes qu'ils ne peuvent pas résoudre, qu'ils vont errer, qu'ils vont avoir la soif spirituelle. 장녀들이 다 나온 게 아니에요. Ce ne sont pas tous les prostituées qui sont venus. 인생 이거는 아닌데 하면서 늘 고민하던 장녀들이 있다니까요. Ce sont les personnes qui se disent que ce n'est pas le bon chemin qu'elle est en train de prendre et qui viennent voir 근데 Jésus. 사람의 힘으로는 그거 해결할 수가 없는 거예요. Mais c'est un problème que l'homme ne peut pas résoudre. 그 영적 문제거든요. Parce que c'est un problème spirituel. 그런 장녀들이 예수님께 나온 거예요. Et ce genre de prostituées était venu voir Jésus. 그런 세리들이 예수님께 나온 거예요. Ce genre de publicains était venu voir Jésus. 그 이제 그걸 막 바리새인들이 욕을 한 거 아닙니까? Et les pharisiens, en regardant ceci, il les a critiqués. 예수님은요 누구도 해결할 수 없는 재앙, 저주, 지옥 문제, 사단 문제 해결하기 위해서 오신 그리스도입니다. Et donc Jésus est le Christ qui est venu résoudre tous les problèmes de péché et de désastre que personne ne peut résoudre. 사람들이 죄 가운데 묶여 있는 거거든요. Parce que les hommes sont liés par le péché. 돈을 쫓아 살았는데 어느 순간 돈의 노예가 돼 있는 거예요. Ils ont vécu en cherchant à gagner de l'argent, mais un jour ils sont devenus esclaves de l'argent. 어느 순간 죄의 노예가 돼 있는 거예요. Un jour ils sont devenus esclaves du péché. 결국 알고 보면요 사단의 노예가 돼 있는 거예요. Et au final, en réalité, ils sont esclaves de Satan. 그 운명을 아무도 바꿀 수가 없는 거예요. Et ce destin, personne ne peut changer. 예수님 그 하나님 대신 그리스도가 오셔서 나를 따라오라. Et donc Jésus, qui est le Christ, qui est Dieu, il a dit, suis-moi, 나를 믿으라. croyez en moi. 할렐루야. 여러분들 이 한마디예요. 마태가 답이 난 거예요. Et avec cette seule phrase, Matthieu a trouvé la solution. 여러분들 오늘 그리스도 만나면 여러분들 인생이 답이 됩니다. Et aujourd'hui, si vous rencontrez le Christ, vous aurez la solution. 진짜 de votre 그리스도 vie. 만나시기 바랍니다.
Réellement, je vous bénis. 정말 그리스도 Rencontrer 붙잡으시기 le 바랍니다. Christ, saisir seulement le Christ. 문둥병자가요, 그리스도 만나서 자기 문제 해결됐다니까요. Le lépreux, lorsqu'il a rencontré le Christ, son problème a été résolu. 여러분들 예수 믿고 좀 잘 살게 됐다, 내가 성공했다, 뭐 육신적인 문제 해결됐다, 지금 그 얘기를 하고 있는 게 아니라니까요. On n'est pas en train de dire qu'en rencontrant le Christ, on a commencé à mieux vivre, on a commencé à s'enrichir. Ce n'est pas ça. 그래서 이 세리마태 딱 부르면서 사람들이 욕할 때 나는 의인을 부르러 온 게 아니라 죄인을 부르러 왔다. Et donc, lorsque Jésus a appelé Matthieu, il a dit, je ne suis pas venu pour appeler les justes, mais appeler des pécheurs. 죄의 권세에 묶여 있는 그 사람의 죄의 사슬을 끊을 수 있는 분은 그리스도밖에 없습니다. Seul le Christ a la capacité de briser les chaînes du péché qui enferment les hommes. 저와 여러분들 이 눈이 열려져야 되거든요. Et c'est cet œil-là que nous devons adopter. 사람들 볼 때 이 눈이 열려져야 되거든요. Il faut regarder les gens avec un tel œil. 저 사람이 나쁜 게 아니라니까요. Ce n'est pas que ces gens sont mauvais. 죄의 사슬에 묶여갖고 뭐가 나쁜지도 모르고 완전히 운명 가운데 묶여 있는 거라니까요. Ils sont complètement liés par les chaînes du péché, ils ne savent pas ce que c'est. 그 문제를 해결할 분은 오직 하나님 한 분밖에 없습니다. Et seul Dieu est capable de résoudre ce problème. 그래서 그리스도가 오신 거예요. C'est pour ça que le Christ est venu. 그 그리스도가 우리를 부르신 거예요. Et le Christ nous a appelés. 내게로 오나. Viens à moi. 수고하고 무거운 짐자들아 다 내게로 오라. Venez à moi, vous tous qui êtes chargés et fatigués. 여러분 죄인을 부르셨다는 말은 굉장히 중요한 말이에요. Et c'est très important de dire qu'il a appelé les pécheurs. 할렐루야. 저와 여러분들의 이 영적인 눈이 열려지기를 주의 이름으로 축복합니다. Et je vous bénis d'ouvrir un tel œil spirituel. 두 번째입니다. Deuxièmement, 교회가 이걸 깨닫지 못하는 거예요. c'est que l'Église ne comprenait pas ceci. 그때 이스라엘 백성들이 바로 그때 교회거든요. Parce que le peuple Israël, finalement, à l'époque, c'était l'Église. 제사장들, 서기관들, 바리새인들이 이걸 깨닫지 못하는 Ce 거예요. sont les sacrificateurs, les pharisiens, les scribes qui n'avaient 여러분들 pas 꼭 기억해야 compris 돼요. ceci. 지금 우리가 믿는 거는 교회 다니라 이 말이 아니라니까요. Il faut toujours se rappeler de ça. Ce qu'on nous croit en ce moment, ce n'est pas venir à l'église. 진짜 참된 복음 아니면 절대로 영적 문제 해결이 안 됩니다. Si ce n'est pas véritable évangile, on ne peut jamais résoudre des problèmes spirituels. 그래서 예수님이 세리와 죄인들과 같이 식사하고 함께 어울리는 걸 보면서 그때 교회의 실권을 잡고 있는 바리새인들이 이해를 할 수가 없었던 거예요. Et c'est pour ça que les pharisiens qui ont vu Jésus en train de manger et boire avec les pécheurs, les pharisiens ne pouvaient pas comprendre. 여러분들 그들이 왜 그런 줄 아세요? Et vous savez pourquoi ils sont comme ça? 사단이 심어놓은 망대로 완전 길들여져 있기 때문에 그런 거예요. C'est parce qu'ils sont complètement habitués à cette tour de Satan construite par Satan. 나 중심, Centré à soi-même, 우리 중심, centré à nous-mêmes, 육신 중심, centré aux choses 성공 humaines, 중심, centré à la réussite. 그리고 좀 착한 행위 가지고 뭐 율법, 종교 이런 것들로 참 사단이 쳐놓은 걸로 완전히 딱 바뀌어버린 거예요. Ils sont complètement transformés par des obstacles, par les pièges de Satan, centrés à la réussite, centrés aux choses matérielles. 그러니까 그 눈 가지고 보면은요, 예수님은 절대로 하나님의 아들이 될 수가 없는 거예요. Et quand ils continuent de voir les choses avec un tel œil, Jésus ne pouvait jamais être Dieu. 자기들이 생각하기에는 좀 훌륭한 가문에서 태어나고 인격과 실력을 좀 갖추고 덕도 좀 갖추고 좀 착한 사람들하고 어울리고 엘리트와 좀 어울리고 지금 프랑스 사람들이 그 생각 가지고 있는 거 아닙니까? Et parce que selon leurs idées, il fallait que Jésus soit d'une bonne famille, qu'il soit avec les personnes de bonne apparence, et seulement ça qui comptait à leurs yeux. 그런데 예수님은 세상 사람들도 손가락질하는 세리와 죄인, 창녀들하고 어울려 다니는 거예요. Mais Jésus, au lieu de cela, il a marché avec les publicains, les pécheurs, les prostituées qui sont critiquées par la 그러니까 société. 있잖아요. 이 유대인들의 머리로는 도저히 이해가 안 되는 거예요. Et donc, avec les pensées des Juifs, ce n'était pas possible. 너무 이해가 안 되니까요. 어느 정도까지 나왔냐 하면은 예수님을 십자가에 못 박아 버렸다니까요. Et c'était tellement incompréhensible pour eux qu'ils ont crucifié Jésus. 여러분들요,
이게 먼저 각인돼 버리면 이 생각이 안 바뀌어요. Et donc les pensées que nous avons en nous et qui sont gravées en nous ne changent pas si elles sont gravées en premier. 예수님이 직접 와서 메시지하고 말씀하고 진리를 말하는데도 절대로 안 바뀌어요. Jésus lui-même, il est venu voir, parler, donner le salut, mais ils n'ont pas changé. 우리는 인격이 훌륭한 사람을 찾는 게 아닙니다. Et nous ne cherchons pas quelqu'un qui a de bon caractère, 자기가 하나님 앞에 설 수 없는 죄인인 것을 깨닫는 사람을 찾는 겁니다. mais nous cherchons cette personne qui comprend qu'il est pécheur. 할렐루야. 저 여러분들 하나님 앞에 서야 돼요. Il faut toujours se mettre devant Dieu. 정말 이거는 중요한 메시지입니다. C'est un message très important. 예수님이 직접 말씀하셨다니까요. Parce que Jésus lui-même, il a dit. 건강한 자에게는 의사가 필요 없다. Il a dit, ceux qui se portent bien n'ont pas besoin de médecin. 근데 영적으로 가만히 보라니까요. Regardez spirituellement. 자기들은 건강한 줄 알고 있는데 이 사람들이 더 썩은 사람들이라. Eux, ils pensent qu'ils sont de bonne santé, mais en fait, c'est eux qui sont encore plus malades. 그러니까 예수 그리스도를 받아들일 수가 없는 거예요. Et donc, ils ne peuvent pas accepter le Christ. 근데 세리와 창녀와 죄인들은 자기들이 죄인인 걸 알아요. Mais les pharisiens, les publicains, les prostituées, les pécheurs, ils savent qu'ils sont 내 pécheurs. 인생이 왜 이렇게까지 무너졌는지 이해할 수는 없지만은 나는 죄인인 걸 알아요. Ils ne peuvent pas comprendre pourquoi ils ont eu autant de désastres, mais ils savent au moins qu'ils sont pécheurs. 운명에 매여서 내 힘과 능력, 실력 가지고는 절대로 여기서 이걸 바꿀 수 없다는 걸 이들은 알아요. Ils savent qu'à cause de destin qui continue de les lier, ils ne peuvent jamais changer leur chemin. 그래서 예수 그리스도를 만난 겁니다. Et c'est comme ça qu'ils ont rencontré le Christ. 유대인들은요 예수님을 십자가에 못 박았다니까요. Mais les Juifs, au contraire, ils ont crucifié Jésus-Christ. 그 정도가 아니에요. Et non seulement ça, 예수님을 십자가에 못 박으면서 그 핏값을 내게 돌려라. 우리 후손들에게 돌려라. en crucifiant, en tuant Jésus, ils ont dit que le prix du sang soit sur les descendants. 그들 머리에는 그게 맞는 말이거든요. Parce que pour eux, c'était une bonne parole. 왜냐? 예수 그리스도가 진짜 참남한 죄를 짓고 있거든요. Parce que à leurs yeux, Jésus était en train de commettre des péchés 하나님 아버지를 욕하지요. qui étaient très graves. 자기가 하나님이라고 하지요. Il insultait Dieu. Il disait 안식일도 qu'il 안 était Dieu. 지키지요. Il ne respectait pas le 율법도 안 sabbat. 지키지요. Il ne respectait pas les lois. 죄인들과 어울려 다니지요. Il traînait avec les pécheurs. 육신적인 눈으로 보면 그게 딱 맞는 말이라니까. Et donc avec les yeux physiques, c'était complètement vrai. 저와 여러분들이 정말 틀린 그 육신적인 틀에서 빨리 빠져나와야 돼요. Et donc il faut sortir rapidement de ce cadre qui est incorrect. 하나님의 은혜 진짜 복음 들어야 돼요. Nous devons vraiment écouter l'évangile. 우리를 구한 거는요. 우리가 잘나서가 아니에요. Si Dieu nous a sauvés, ce n'est pas parce qu'on est mieux que les 우리가 autres. 내세울 게 많아서가 아니에요. Ce n'est pas parce qu'on a plus que les autres. 실력이 있어서가 아니에요. Ce n'est pas parce qu'on a une compétence 인격이 particulière. 훌륭해서가 Ce 아니에요. n'est pas pour un caractère. 능력이 뛰어나서도 아니에요. Ce n'est pas parce qu'on a une capacité incroyable. 우리가 죄인인 것을 알기 때문입니다. C'est parce que nous savons que nous sommes pécheurs. 이것을 깨닫지 못한 이스라엘 백성들은요. 2000년 동안 나라를 잃어버리고 핍박받고 유리방황했어요. Et le peuple Israël qui n'avait pas compris cela, ils ont erré dans le monde pendant 2000 ans. 구약 성경에 양을 잡고 피제사를 드리면서 그렇게 우리의 문제를 해결하기 위해서 보내주겠다고 약속하신 그 메시아를 십자가에 못 박아버렸어요. Parce qu'ils ont crucifié finalement Jésus-Christ qu'ils attendaient depuis l'Ancien Testament en tuant des agneaux. 우리도 잘못하면은 그런 자리에 설 수 있다는 걸 아셔야 돼요. Et il faut savoir que nous pouvons aussi se mettre dans cette position. 육신적인 눈, 세상적인 눈 그거 필요하지만은 복음보다 앞서서는 안 되거든요. L'œil physique, l'œil du monde, on en a besoin, mais ce n'est pas ça qui doit devancer l'évangile. 우리가 생각하는 그런 기준들이 맞지만은 중요하지만은 한 명의 영혼도 살릴 수 없거든요. Et les critères que nous avons aujourd'hui, c'est vrai, c'est logique, mais ça ne peut pas sauver les âmes. 진짜 필요한 거는 오직 예수 그리스도의 복음입니다. Nous avons
seulement besoin de l'évangile de Jésus-Christ. 우리 교회가요. 비록 부족하지만은 이 복음으로 완전 결론 내려야 돼요. Et notre Église doit arriver à cette conclusion seulement dans 성도들 l'évangile. 간에도요. 이 복음의 눈으로 보는 눈이 열려져야 돼요. Même entre fidèles, il faut regarder avec l'œil de l'évangile. 목사님을 볼 때에도요. 복음의 눈으로 봐야 돼요. Même pour regarder le pasteur, il faut regarder avec l'œil de l'évangile. 목사가 성도들 볼 때도 그렇게 해야 되고요. Et de même, le pasteur qui regarde les fidèles. 근데 우리가 그렇지 못할 때가 저도 그렇고 너무 많거든요. Et nous avons beaucoup de cas où nous ne sommes pas en mesure de faire ça. 그래서 말씀 앞에 서야 되는 겁니다. Et c'est pour ça que nous devons nous mettre devant la parole. 할렐루야. 복음의 능력은 그 정도가 아닙니다. La puissance de l'évangile, ce n'est pas à ce point. 세 번째입니다. Troisièmement, 죄인을 불러 제자로 바꾸신 그리스도입니다. le Christ a appelé les pécheurs et les a transformés en disciples. 아무리 무너진 자라 하더라도 그리스도를 만나면은 죄와 운명에서 빠져나오게 됩니다. Peu importe à quel point vous êtes brisé, si vous rencontrez le Christ, vous échapperez du péché 참 자유를 얻게 됩니다. et vous obtiendrez la véritable liberté. 근데 그리스도를 만나면요. 그냥 구원받는 정도가 아니에요. Et quand on rencontre le Christ, ce n'est pas simplement le salut qui nous est accordé. 복음의 능력은 그 죄인을 하나님의 사람으로 바꾸어 버립니다. La puissance de l'évangile transforme ce pécheur comme personne de Dieu. 할렐루야. 여러분들 도둑질하는 정도가 아니고 오히려 이제는 다른 사람을 살리고 다른 사람을 돕는 사람이 완전히 바뀌어 버리는 Il 거예요. ne va plus être ce brigand, ce pécheur, mais il va pouvoir aider les autres. 여러분들 그게 복음의 능력입니다. C'est ça la puissance de l'évangile. 그래서 손가락질 받던 세리 마태를 하나님이 불러 그리스도께서 불러서요 완전히 바꿔 버립니다. C'est pour ça que Dieu a appelé ce Matthieu le publicain pour le transformer. 그래서요 마태가 그리스도의 제자가 됩니다. Et donc Matthieu devient disciple du Christ. 할렐루야. 그 응답 받아갖고요 마태복음을 기록합니다. Il va recevoir la réponse de Dieu pour écrire l'évangile de Matthieu. 많은 사람들이 마태복음을 읽으면서 하나님을 만나고 하나님이 함께하는 축복을 누리게 되고 그리스도의 제자로 세워지는 거예요. Et beaucoup de gens vont lire l'évangile de Matthieu pour pouvoir rencontrer Dieu, pour être établis à nouveau disciples du Christ. 그게 마태에게 하나님이 원래 주셨던 보좌의 축복이다 이 말이에요. Et c'est la bénédiction du trône que Dieu avait donné à l'origine à Matthieu. 그래서 있잖아요. 하나님 진짜 만난 사람들은 하나님이 주시는 보좌의 달란트를 찾게 된다 이 말이에요. Et donc celui qui a véritablement rencontré le Christ, il va retrouver le talent du trône. 그래서 하나님의 작품을 남기게 되는 겁니다. C'est comme ça que nous allons pouvoir laisser les chefs-d'œuvre de Dieu. 우리 파리반석 교회가요. 프랑스에다가 하나님의 작품을 남겨야 됩니다. Et l'Église du Rocher de Paris doit laisser des chefs-d'œuvre de Dieu. 우리 서로 좀 부족한 건 인정하자고요. Il faut reconnaître les faiblesses des uns et des autres. 목사인 제가 제일 부족하잖아요. Moi, en tant que pasteur, j'ai le plus de faiblesses. 그 부족한 거는 인정하되 하나님의 부르심도 인정하자 이 말이에요. Il faut reconnaître nos faiblesses, mais il faut aussi reconnaître l'appel de Dieu. 하나님이 우리를 부르신 거예요. C'est Dieu qui nous a appelés. 저와 여러분들 부족한데 하나님이 우리를 부르신 거다 이 말이에요. Malgré nos faiblesses, Dieu nous a appelés 프랑스 복음화를 위해서, pour l'évangélisation de la France, 부르금 복음화를 위해서, pour l'évangélisation de la 유럽 francophonie, 복음화를 위해서 pour l'évangélisation de l'Europe. 그걸 통해서 237 5천 종족 살리려고 하나님의 작품을 남기려고 우리를 부르셨다 이 말이에요. Et pour cela, pour sauver les 237 nations et 5000 tribus, Dieu nous a appelés pour laisser des chefs-d'œuvre derrière nous. 그래서 하나님께는 실력 있는 사람이 필요한 게 아니에요. Et donc Dieu n'a pas besoin de personnes compétentes, 이 복음의 가치와 능력을 아는 자를 찾고 계신다 이 mais 말이에요. Dieu cherche cette personne qui connaît la valeur de cet évangile. 말씀에 붙들린 바 된 자를 찾고 계신다. 이 Dieu 말이에요. cherche cette personne saisie par la parole. 그래갖고 이번에 우리 집중 훈련 한번 여러분들 도전하십시다. Donc nous allons lancer le défi pour cette formation. 우리 내일 아침부터 이제 시작할 겁니다. Et nous commençons à partir de demain matin. 뭐 다른 거 하지 않고 새벽기도 메시지 함께 듣자 이 말이거든요. C'est écouter les messages du culte du matin. 여러분들 다 바쁘고 또 잘 못 일어나니까 유튜브로도 방송하니까 좀 일어난 그 시간에 일어나서 10분이니까 누구든지 할 수 있는 거다 이 말이에요. Et donc au moment où vous vous levez, c'est 10 minutes par jour. Donc vous pouvez
Chacun peut le faire. 그래갖고 한 3주만 좀 우리가 집중 한번 해보자 이 말이에요. Donc concentrons-nous pendant 3 semaines. 우리가 딴 걸로 시작하지 말고 하나님 보좌의 축복 말씀 가지고 한번 하루를 시작해보자 이 말이에요. On ne commence pas par autre chose, mais commençons la journée dans la parole. 뭐 이미 하고 있는 분도 계시지만은 그래도 우리가 이 집중하는 시간이니까 같은 메시지를 가지고 한번 시작해보자 이 말이에요. Il y en a qui le font déjà, mais nous allons nous concentrer sur le même message. 할렐루야. 여러분들 인도 받으시기를 주의 이름으로 축복합니다. Je veux bénis d'être conduit par Dieu. 결론입니다. Conclusion. 하나님은 우리를 그리스도의 제자로 부르셨어요. Dieu nous a appelés comme disciples du Christ. 그러면은 우리 눈이 좀 바뀌어야 돼요. Alors nos yeux doivent changer. 그리스도의 제자가 가질 눈을 좀 가져야 돼요. Il faut adopter les yeux que le disciple du Christ doit avoir. 하나님이 우리를 먼저 하나님의 자녀로 렘넌트로 부르셨거든요. Dieu nous a appelés en tant qu'enfants de Dieu, en tant que remnant à l'avance. 그 먼저 불렀다는 말 속에는 내가 가는 현장에 또 나를 통해서 하나님이 부르실 사람들이 또 있다는 얘기거든요. Si Dieu nous a appelés en premier, c'est qu'il y a d'autres personnes qui vont nous suivre sur les terrains où nous allons aller. 현장에 마태와 같은 갈급한 자가 있습니다. Il y a des gens qui ont soif sur nos terrains, qui ont soif comme Matthieu. 겉으로 드러나지 않습니다. Ça ne sera pas visible, 참다 수분 문제로 고민하고 있어요. mais ils sont tous en train de souffrir de problèmes cachés. 그래서 하나님이 나를 그 현장에 보냈기 때문에 좀 영혼들을 놓고 기도하시면 돼요. Donc, puisque Dieu nous a envoyés sur ces terrains, il faut prier pour ces esprits. 그리스도 만나지 못한 사람은 반드시 갈급해지게 돼 있거든요. Parce que celui qui n'a pas rencontré le Christ va absolument avoir la soif. 지금은 아니다 하더라도 반드시 갈급한 시간표가 오거든요. Même peut-être que ce ne sera pas aujourd'hui, mais il va rencontrer un temps où il aura soif. 그래서 현장에 마태와 같은 갈급한 자를 좀 찾으시라 이 말이에요. Et donc, il faut retrouver ces personnes qui ont soif comme Matthieu. 이 눈을 가지고 저와 여러분들이 말씀 가지고 현장으로 들어가는 겁니다. Et donc, il faut avoir ces yeux-là pour aller sur les terrains avec la parole. 우리나라에도 김익두 목사님이라고 1900년대 목사님 계시거든요. Même en Corée, dans les années 1900, il y avait un pasteur qui s'appelle Pasteur Kim. 이분이 굉장히 역사를 일으켰어요. Il a fait beaucoup de choses. 이 사람 전직이 뭐냐? Mais avant d'être pasteur, qu'est-ce qu'il a fait? 깡패였어요. Il a été gangster. 그 젊었을 때부터 막 사람들 때리고 막 돈 뺏고 막 이렇게 하면서 돌아다녔거든. Et donc, il a été dans le quartier pour prendre l'argent des autres, pour les frapper, les gens. 그 사람들이 김익두를 다 피해 다닌 거예요. Et donc, tout le monde l'évitait quand il marchait. 그만큼 못된 깡패였다니까. Et donc, il était aussi mauvais. 근데 그 김익두를 장로님 한 분이 가수원 하는 장로님 한 분이 그 가수원에 들어온 김익두에게 진실하게 대한 거예요. Et donc, il y avait un ancien qui a parlé sincèrement à cette personne lorsqu'il est venu le voir. 그리고 복음을 전한 겁니다. Et il lui a donné l'évangile. 그래갖고 이 사람이 예수를 믿게 된 거예요. Il a cru en Jésus-Christ. 예, 김익두도요. 자기가 그 짓을 하고 돌아다니지만은 갈등하고 있는 거예요. Et en fait, lui-même, en tant que mauvaise personne, il faisait des mauvais actes, mais en même temps, il avait des conflits en lui. 여러분들 아무리 무너진 사람도요. 해가 질 때 석양 탁 바라보고 있으면요. 내 인생이 왜 이렇지? 이런 생각이 든다니까요. Même une très mauvaise personne, quand à un moment donné de la journée, il va penser et réfléchir à sa vie. 자기를 낳아준 부모님 생각하면 내 인생이 왜 이런가? 이런 생각이 한 번씩 든다니까요. Quand il pense à ses parents qui lui a donné naissance, il va réfléchir à pourquoi sa vie est comme ça. 근데 답이 없어요. Mais il n'y a pas de solution. 답 주는 사람이 없어요. Personne ne donne la solution. 그래갖고 또 정신 차려갖고 깡패짓 하는 거예요. Et encore, il va aller faire ses mauvais actes. 그러다가 자기를 다른 사람들은 그렇게 안 대하는데 진심으로 대하는 장로님 딱 만나니까 마음문이 열린 거지. Et le jour où quelqu'un lui parle sincèrement de l'évangile, il a ouvert la porte de son cœur. 그래서 복음 받은 거예요. Et il a accepté l'évangile. 그래갖고요, 이 김익두가 완전히 바뀌어 버렸어요. Et cette personne a complètement changé. 그래갖고요, 굉장한 역사를 일으키는 부흥사가 됐다니까요. Et il est devenu un grand prédicateur. 많은 사람들을 살렸다니까요. Il a sauvé beaucoup de personnes. 할렐루야. 누구도 몰라요. Donc personne ne sait. 성경에도 나와요. Même dans la Bible, on voit. 오네시모라는 사람이 있었거든요.
Il y avait Onésime qui 이 était, 사람은 노예라. il était esclave. 빌레몬의 집에 살고 있는 노예라. Il était en train de vivre chez Philémon. 근데 이 사람이요, 노예에서 도망간 거예요. Et donc il s'est enfui de cette maison. 노예 도망가다 잡히면 바로 사형 아닙니까? Parce que quand un esclave s'échappe, quand il est attrapé, normalement il est 그 tué. 정도가 아니에요. Non seulement ça. 그 쉽게 말하면 주인집에 뭔가를 훔쳐갖고 도망갔다니까. En fait, il a volé quelque chose chez Philémon et il est parti. 그래 로마로 갔어. Et il est parti à Rome. 뭐 그래서 또 나쁜 짓 하다가 감옥 간 거야. Et il était en train de faire autre chose. Et puis il était emprisonné. 그 감옥이 바울이 있는 감옥이라. Et dans cette prison, il y avait Paul. 할렐루야. 하이 전도자 바울을 만나가지고요. 그 감옥 안에 빌레몬만 있었겠어요. 근데 빌레몬이 이 바울을 만난 거예요. 오네시모가 바울을 만난 거예요. Et donc Onésime a pu rencontrer Paul dans cette prison. 그래갖고요 복음 들은 거예요. Et il a écouté l'évangile. 오네시모가 완전히 바뀐 거예요. Et Onésime a complètement changé. 자기 인생이 왜 그런지 이유를 알게 된 거예요. Il a compris la raison des problèmes de sa vie. 그래갖고요 완전 바울의 신복이 됐다고 성경은 기록하고 있거든요. Et la Bible nous écrit qu'il est devenu complètement serviteur de Paul. 그 바울은 못 나오는데 오네시모는 뭐 도둑질 이런 거니까 빨리 나온 거지. Et donc Paul ne pouvait pas sortir rapidement, mais Onésime, il avait des péchés plutôt plus ou moins graves. Donc 그래갖고 il était 바울이 sorti. 오네시모한테 편지를 한 장 써갖고 빌레몬한테 보낸 거예요. Et Paul écrit une lettre à Philémon. 그게 빌레몬서예요. C'est le livre, c'est l'épître à Philémon. 할렐루야. 네한테 무익한 자였지만은 복음 안에서 나한테 유익한 자가 됐다. Et cette lettre dit, il a été inutile pour toi, mais maintenant il est devenu utile. 그러니까 네가 좀 받아주면 안 되겠느냐. Il dit que tu l'acceptes. 혹시 재산상에 손해 입힌 거 있으면은 내가 대신 갚아줄게. Et il dit même que si il t'a causé des pertes de richesse, je te 이래가지고 편지를 rembourserai. 써갖고 이제 빌레몬한테 보낸 거거든요. Et c'est comme ça qu'il écrit cette lettre. 아, 이 빌레몬이 참 하나님의 사람입니다. Et puis Philémon, c'est aussi quelqu'un, un homme de Dieu. 그 오네시모를 받아준 거예요. Il va accepter Onésime. 근데요, 더 놀라운 거예요. Et ce qui est plus étonnant, 그냥 받은 게 아니에요. il ne va pas l'accueillir comme ça. 이 사람이 사도 바울한테 훈련 받았거든요. Puisqu'Onésime était formé par Paul. 그래가지고요, 오네시모가요, 훈련 받아 놓으니까 이 쉽게 말하면은 왜 하는 거 보면 알잖아요. 목사의 제목감이라. Et quand on regardait Onésime, il était fait pour pasteur. 그래가지고요, 이 오네시모가 나중에요, 빌레몬이 섬기고 있는 교회의 감독이 됩니다. Et plus tard, Onésime va devenir donc pasteur de l'église où il y avait Philémon. 이 빌레몬이요, 오네시모를 나중에 목사님으로 섬겼다니까요. Donc Philémon l'a servi comme pasteur. 할렐루야. 참 오네시모보다도요, 빌레몬 같은 장로가 있으니까 그 교회가 살아나는 거예요. Et donc plutôt que Onésime, puisqu'il y a une personne comme Philémon, l'église est vivifiée. 빌레몬이 훌륭하다 이 말이 아니에요. Et je ne dis pas que Philémon est quelqu'un de bon caractère, 그게 그리스도의 능력입니다. mais c'est ça la puissance du Christ. 그게 바로 복음의 C'est 능력입니다. ça la puissance de l'évangile. 우리는 지금 복음 잘 모른다니까요. Nous ne connaissons pas très bien l'évangile. 우리는 지금 복음 잘 못 누리고 있다니까요. Nous ne 실은. sommes pas en train de nous réjouir de l'évangile. 우리는 근데 또 착각한다니까요. 나는 복음 알고 있다고. Mais on a encore des malentendus sur l'évangile. 그렇다고 구원 못 받았다는 말이 아니잖아요. Mais je ne dis pas que vous n'êtes pas sauvé. 구원 받은 거는 확실해요. Il est certain que vous avez été sauvé. 근데 우리는 복음의 능력 잘 모른다니까요. Mais nous ne connaissons pas encore très bien la puissance de l'évangile. 복음은 죄인을 바꾸어 제자로 세우는 겁니다. Mais l'évangile transforme les pécheurs pour être disciples. 하나님께서 그 축복 주시려고 우리를 프랑스의 파리 반석교회로 부르신 줄 믿습니다. Et nous croyons que Dieu nous a appelés en France à l'église Jonchet de Paris pour nous accorder cette bénédiction. 이 축복의 주역이 되기를 주의 이름으로 축복합니다. Je veux bien être les héros de cette 그래 réponse. 되면은 그 가운데 충성된 자가 있고요. Et parmi eux, il y a des personnes fidèles. 그
그 가운데 하나님의 복음 운동할 사명자가 다 예비되어 있는 거예요. Et même parmi eux, il y a des commissionnaires utilisés par 그래서 이 Dieu. 눈 가지고 가라 이 말이에요. Donc il faut aller sur les terrains avec cet œil. 갈급한 자, 충성된 자, 사명자 있다 이 말이에요. Il y a des gens qui ont soif, qui sont fidèles et qui sont des commissionnaires. 누군지 모르니까 우리가 복음을 전하는 거 아닙니까? Et puis on ne sait pas qui ils sont, donc on vous donne l'évangile. 저와 여러분들의 걸음이 전도자의 걸음 되기를 주의 이름으로 Et 축복합니다. je veux que vos pas soient des pas des évangélistes. 기도하겠습니다. Nous allons prier. 하나님 감사합니다. Dieu, nous te remercions. 우리를 하나님 자녀로 불러주셔서 감사합니다. Nous te remercions de nous avoir appelés comme enfants de Dieu. 복음의 능력을 알게 하시니 감사합니다. Merci de nous avoir fait connaître la puissance de l'évangile. 구원받은 것도 감사한데 우리를 전도와 선교의 대열 가운데 세워주셔서 너무 감사합니다. Nous te remercions pour notre salut, mais nous te remercions également de nous avoir mis sur cette lignée d'évangélisation et la mission. 우리를 절대 복음의 빛의 망대로 세워주도록 역사하여 주옵소서. Permets-nous d'être établis comme la tour absolue de Dieu. 하나님이 주시는 보좌의 달란트를 찾고 누리도록 역사하여 Nous 주옵소서. voulons retrouver le talent accordé du trône des cieux. 하나님의 작품을 남기는 인생이 되도록 역사하여 Que 주옵소서. notre vie puisse laisser derrière nous des chefs-d'œuvre de Dieu. 예수 그리스도 이름으로 Nous avons 기도드렸습니다. prié au nom de Jésus-Christ. 아멘. 우리 찬송가 285장 찬양하시면서 준비하신 예물들